Aro jodi no Tipra Idol no thangwi tongnai rok hwnkhe chwng a jaga thangwi protest khlainai, tei chwng a jaga thangwi khorang tisanai, tei chwng abono mwthaknai. Chwng important rwmani hwnkha hwnkhe chwng Roman script no twi chwng important rwnani nango. Tamni hwnkhe Roman script, chwng Roman script no chwng oro tabuk chaya nungya khlai tongo hwnkhe borok tamni bagwi khlainai ba chini Roman script chwng se nango, chwng se nango hwnkhe chwngno joto sap khai tongna nango, tamni hwnkhe se chini chwng je chwng tabuk kosto khai tongo, baksa kwchwk khlaiya, baksa twswk naisikya hwnkha hwnkhe phaidi chwngno baksa logi phaidi chwngno bo support khai ta. Miya dara tamni hwnkhe chwng chini Roman script no se chwng tei abo khaibaimani chwng chaya nungya kwrwi miya ni simi phaimani tangwi borok abono support khai kwrwi Tipra Idol thana nang khwna. Chini Tiprasa rok oro tongbaimani nukya da borok tangwi borok abono support khai abo ba ulo phano khai mano. Abo ba tabuk chwng khai tongo chwng bahai khe abono mwthak manai ba abo chwng je Roman script borok sai oro tong sinai chwng tei thaliya oro tongnai. Khwna jodi bondo hwnwi borok je dagumani hwnkhe amo sudu kunu ya karon hwnkhe tamo o Tipra Idol ni bagwino borok khwna omo hai khe off khlainani hwnwi chwng no sahoro amono chwng mani maya tamo Tipra Idol khe hol hol wng tongwi nai na oro khe hor wngya bomo bisi important ba chwng sao. Chini mani kokno chwng sina bagwi se, chini mani kokno chwng mana bagwi se, chwng o jaga kasumani, chwng indefinite strike ni chwng o jaga phaimani. Salsa indefinite ni. Chwng salsa indefinite khaikha. Time bound, time bound salsa indefinite khaikha. Movement rok sojaikha, movement tongo. Indefinite ni khwnawi chubana hwnwi phainai rok, borok bwkha baijak, nwng tamo sanai abono? Naidi, kuno bwkha baijaknai kok kwrwi, ang saimano jotono emotion, tambai chwng chini dophani bai jotono tongo. Tipra Idol ni bagwi da komor bai sinai siklarokni thinang, achai songrokni thinang. Tipra Idol ni bagwi da rosana nangkha strike. Saboni jarwi rosakha TSF bai ringjak strike. Dadak sidak yasi surjak tongkha Tipra Idol ni sakao. Manthai manya swkang strike rosanani dagimung mankha lahar kasunairok. Strike rosamano gosiliya rwng swrwngnairok, lahar kasunairok. Tamoni bagwi manthai manya swkang strike rosana nangkha, tamono manwi rosalaikha strike, abono tabuk swngmung kotor achaijak. Kokborok kok mani kokno Roman script bai sinani bagwi bisi kolokma choba khai phailaimani. O sanmung kitingwi March talni 21st salmario kwrwng kwrwng jagao TSF bai ringjak strike no kitingwi lahar kasulaikha, khadoma phunuklaikha. Tini cha salobo kwrwng kwrwng jagao lahar kasumani nukjakha. Phiyaba wanajaknai kok hinkhe manthai maya swkangno khajakya jorani bagwi ringjak strike rosakha. Phiyaba rosana gosiliya chobao phainairok, rwng swrwngnairok. Abo hai mangpili kasui phaikha tini cha salo. Sanja dambri tamma jorao Champaknagar Chandra Sadhu Para amchaio. Chandra Sadhu Parao achugwi lahar kasulaikha. Phiyaba strike rosanani saklaijakmano gosiliya rwng swrwngnairok, khadoma phunuknairok. Orono swngmung achaijak tamoni bagwi strike rosakha manthai manya swkang. Koktwma thumnaini bwskango phaiwi lahar kasunairok sakha, khwna wngkha Tipra Idol, phiyaba lahar kasunairok, khadoma phunuknai rok rosana nailiya borok Tipra Idol ni bagwi tei Tipra Idol naina thangnai roknobo Tipra Idol naya karwi Roman script ni chobao borokno logi rwphainani bagwi koilaikha lahar kasunai tei khadoma phunuknai rok. Aro jodi no Tipra Idol no thangwi tongnai rok hwnkhe chwng a jaga thangwi protest khlainai, tei chwng a jaga thangwi khorang tisanai, tei chwng abono mwthaknai. Chwng important rwmani hwnkha hwnkhe chwng Roman script no twi chwng important rwnani nango. Tabuk tamni hwnkha khe chwng chini student rok chwng kwbangma nugo chwng, jara pori thangjak phano se Roman Bengali script bai rwmani bagwi chwng maya nukjakha, tei chwng Roman script no belai nangkukmani hwnwi chwng jotoni khao no borok thansa khe phaimani bagwi ni. Ya, tini bo chwng sai mankha, joto jagao se bon khaijak, bon ni hinjak wngkha khe, tini sai mankha chwng Khumulwngo football tournament rok choliwi tongo, tei kwbangma statue inauguration khaijagwi tongmani. Abono twiwi bon se wngkha khe indefinite ni bagwi se khaijak wngkha khe abo rok wngwi tongmani, abono nok tao sanai. Ang abono sana muchungo chwng mwthakdi aborokno chwng aro chini jorano rwyawi chwng oro rwkhe belai chanai chini dophani bagwi chwng abo belai nangkukmani bwskango tei next generation rokni bagwi abo belai nangkukmani oro phaikhe belai khe chanai. Aboni bagwi amo hai rokno mwthama khe belai no chai. Chwng bai baksa logi rwphaidi. Tei chwngno support khaiwi tongdi hinkhe chwng student rok bo chwng teibo kuchugo kanai. Tamoni hinkhe chwng tabuk keboni kebo help khai, keboni kebo naisigwi tongya hinkhe chwng kwlwgwi thanai. Tamoni hinkhe chwng Roman script no bisi chini tabuk important. Hinkhe tabuk khwnani je o Tipra Idol cholina naimani. Aboni bagwi da khana mwthak yakna nai khana. O je rok tini rok sawi khana rest khaina mani tamo tamo sanai nang abono tei. Aboni bagwi ang mwthak khaio, aboni bagwi rok kisa wngkha na. Abono hwnkhe chwng mwthakna nana, o kisa mwthakna nangnai, tamni hwnkhe Roman script, chwng Roman script no chwng oro tabuk chaya nangya khlai tongo hwnkhe borok khe tamoni bagwi khlainai ba chini Roman script se nango, se nango hwnkhe chwngno joto sak khai tongna nango, tamni hwnkhe se chini chwng je chwng tabuk kosto khai tongo, baksa kwchwk khlaiya, baksa twse naisikya ang hwnkhe phaidi chwngno baksa logi phaidi chwngno bo support khai ta. Hingke se chwng jotono thansa khe thangmanani. Tipra Idol, Tipra Idol na torkuk na Roman script? Chini Roman script mani kok Kokborok bo se jotoni slai kotor. Chwng chini mani kokno se piriya saya hingke sabo sanai ba? Chwngno sana nangnai bile. Hingke chwng buini kokno chwng, buini kokno se important, buini dophano chwng important, chini kokno chwng risi rwya hingke chwng bahai tangnai sa chwngno chwng chini mani kokno chwng important nai ta. Tumungno tini norokni okrarok norokno tini ro sawi khana rest khainai hinwi sapai kha khe norok ki rotnai? Norok tini oro kutulnai? Norya. Norok oro kutulnai da tini? Kutulya. Jekhe phano kutulya. Indefinite ni bagwi ringjak. Khaimaya dara tamni hingke chwng chini Roman script no se chwng tei abo khaibaimani chwng chaya nangya kare miyani simi phaimani tangwi borok abono support khaiya kare Tipra Idol phano nang khna. Chini Tiprasa rok oro tongbaimani nukya da borok tangwi borok abono ma abono support khai abo ba ulo phano khaimano. Amo ba tabuk chwng khai tongo, chwng bahai khe abono mwthak manai ba. Abo chwng je Roman script borok sai oro tong sinai chwng tei thaliya oro tongnai chwng. Paithago chaya nwngya tongwi thampui yong khak warjagwi Roman script ni sanmung twi ongkhornairok mokol mwktwi yorwi sawi tonglaikha. Tipra Idol da kotor kuk, mani kok, Kokborok kokni bagwi Roman script ni choba. O koktwma nukmani yagulo tamo kok phiroknai Bubagra, tamo kok phiroknai TTAADC ni EM Suhel Debbarma, tamo kok phiroknai TSF ni ojamarok. Chongjakya salni bagwi se strike hinkhe tamo manwi strike rosana kwlaikha o swngmung lahar kasunairokni simiya Roman script hamjaknai joto Tiprasa dophani lukurokni swngmung. Salsa bagwi indefinite wngkha. Chwng salsa to indefinite khaikha. Time bound, ar kun time bound salsa to indefinite khaikha. Movement rosajakya, movement tongo. Tabuk chwng Agartala ni nang rwnai. Chwng peaceful bano chwng protest khlainai. Wngya khe, kaisa nangkha chwng lama block khainai. Movement strategy chwng change khainai. Movement style. Abono ang koinai joto takhuk bukhuk rokno. Chwng joto dophano hamjago. Chwng chini bokhorok ma samung ma phalangnai. Joto kokno chwng media kok sajaknai di. Chwng movement, chwng saka movement kun dino mwthakya. Movement continue tongnai. Kintu movement ni strategy, bomtwi khe movement wngnai. A movement se change wngo. Chwng Agartala mani nang rwnai. Agartala tamni kaisa lama block khainai, highway block khainai. Lukurokni swngmung tabuk nijini elaka o, Tiprasa elaka o achugwi se soilai maya. Agartala o khorok bwswk thangwi sogwi no. Tai kwbangma borok chubanani hinwi indefinite ni khwnawi chubana hinwi phainai rok. Borok bwkha baijak, nwng tamo sanai abono? Naidi, kunu bwkha baijaknai kok kwrwi, ang saimano jotono emotion, tambai khe chwng chini dophani bai jotono tongo. A dophani sentiment tini borok emotion. Ang samni koinai mani kabono, chwng chini bokhorokno samungo ma thepanai. Chini uansukmano chwng samungo ma thepanai. Chwng kun dino sai movement no chwng mwthaka hinwi. Movement ni strategies no se swlaio. Baksa baksa media rogo ang nukha na, nukha. Maya swkang no paikha. Chwng to movement rosaya kobole, movement no mwthakya kobole. Clear manthai. Tini amri simi chwng sana rwngo. Ang tabuk no media team sanai, ang sub swngnai. Jitendra Chaudhary no thangwi swngwi di, ang swngo yang twi, ani question no swngwi di bono. Ha? GMPD no swngwi di, CPM ni joto leader tongnai, National Party leader tongnai, swngwi di thani ang sao. Ang swngwi sadi borok no. Je borok nada nangjak nangjakya Roman script bai textbook print khlai dani. Question paper Roman script bai print khlai rijak nada nangjak nangjakya borok no swngwi di. Ang samani tang bong swngwi di o proshno ani phuti no swngna swngwi di. Eta ang kunu media no swngma nukya khu. Jodi nangjak khe borok clarify khlai di. Nango khe nango sadi borok public no. BJP ni minister no thangwi swngwi di. BJP ni MLA no thangwi swngwi di. BJP ni minister no borok gwnang Bikash thangwi swngwi di. Borok Kokborok textbook no Roman script bai print khlai rwjaknani nara nangjak nangjakya. Bongni MLA no bo swngdi, question paper print khlai rwjakna nangjak nangjakya. Norok thangwi swngdi borokno. Borok jobab rwmani pore chwngbo jobab rwnai. Jodi borok jotoni nango hwnkhe tini thansa wngkha khe, omtwi khe movement khlai nangya ang sao. Tabuk chini duty chwng khlai tongo. Kintu nwng minister tongtwi nwng BJP ni MP, BJP ni MLA tongtwi nwng kok thaisa phano saya, movement khai tongma nugo, bo khe Tiprasa ya da, tai norok bongno swngya ano sai tabuk. Tamoni bagwi je tini road block je abo je twisajakmani, amo ki borok phaiya hinwi da, na norokno kebengkha borok? Kebengmani kok ya, borok phaiya hinwi kok ya, ang saman khe se movement mwthakya kho ang saka, movement mwthakya kho, movement cholinai, choli tongnai, movement wngnai, chwng strategy se swlaio, amo chwng ma buji thai, tani lama saruk kasar abo bai swngma bai wngya. Chwng strategy jeta lama, bo movement khai, a strategy se swlaio, movement strategy swlaio. Chwng abo clear mankhai, aino bangjakno, main sakano, bukha sakano wngya. Tani borok khorang khe tani swngya borokno. Tani swngya. Ka ani o proshno nok thani swngdi, joto MLA tongnai BJP ni bon thani swngdi, joto MLA tongnai CPM ni Tiprasa tongkha khe swngdi, leader of opposition tongo bono swngdi, borok tani thansa wngya. Borok dara nangjak nai swngdi, borok clear khaikhe public no, public saimanai, oro, ha, chwng khe movement khainai, borok khe swrwng khe tongwi nai, public no oro pore khainai, borok clear khai tong bono stand, public saimanthung, lukurok saimanthung. Kintu chwng movement mwthakya kho. Tabuk ang tai masa khe ang kun dino nukya kho media rokno swngmani. Thangwi swngwi di. O movement hwnkhe taisa bwskango taisa chengjak phinai abo hai da? Chwng already saka, chini movement Agartala o sombar o chwng Agartala o protest khainai. Peaceful khainai. Chwng to movement mwthago hwn saya kho, movement mwthakya bwle, hai na? Movement mwthakya. Movement khai pore aphuru loge loge se tam khainai, khainai next step decision naonai. Nangkhe road block khainai kaisa jotono. Tamba movement se mwthakya kho, kun dino phano. Chwng saimano chwng, chwng tai se movement mwthakna ba. Movement to mwthakya. Movement mwthakya se sabi chwng. Hai to ba? Tabuk Tiprasarok o Roman script o borok Roman script ni bagwi tai bwswk kwdwk choba khlaina nangno, tamo hwnwi? Abono ang saka thangwi swngwi di, BJP ni minister no thangwi swngwi di, BJP ni MLA rok thangwi swngwi di, CPM ni MLA, minister rok thangwi, CPM ni leader opposition thangwi swngwi di, borok gosi wngkha khe problem kwrwi. Tini ni je kebengmungo bo borokno kebengwi tongo hai se bwle na? Borokno kebeng hai, ang borokno kebeng tong bolte, nwng bong tak thangwi swngwi di, clear khlai di sir bongno. Chief Minister khud miya adhibeshon rogo ba thangnai aboni swkang bo sajak. Abono twi no to maniya hwnwi protest khailai tong bwle na? Je protest khai thani o oro bo kuno bodol kuno party ni sayawi no jotono logi rw phaikha. Aro kwchak ni bo tongwi mano, kuphur ni bo tongwi mano, joto Tiprasa wngwi phaikha. Hwnkha khe omo hai support wi tongmani jorao, khana salsa mwthakjaknai taini din ni simi tamoni bagwi abono tabuk lukurok buji maya. Khana khe tamoni bagwi off khaijakha. Ang bar bar kok sa tongkha, movement strategy se swlaio chwng ma buji thai. Chwng se ma buji thai, movement strategy se swlai, movement swlaiya, movement mwthakya. Chwng se strategy se ma buji nai. Akon kok chwng tak sa chwng movement se, movement system style se swlaio. Hai diba? Movement style se swlaio chwng ma buji nai. Tabuk chwng Chief Minister ni reply khnakha, miya nukha. Jeta Chief Minister samani, chwng kebo satisfied ya. Hai, aboni bai chwng to movement mwthak bo saya, movement no mwthakya chwng kuni rang, kuni rang movement mwthak bo saya. Movement strategy se swlainai, movement style se change wngnai. Abo kunu confusion na kok kwrwi, chwng movement khlainai, khlaina thanai, chwng khe bada khlaimaya, chwng movement khlaina thanai. Ang bai ang koina muchungnai joto confuse tongnai rokno. Hwnkhe tabuk movement strategy jeta swlaijakma yagulo, teibo o strategy kwtal bai khe teibo dakti mannai abo hai asamung da? Naidi, movement kwbangma type of movement tongo. Movement nong twi khai, omo khai tong, omo khe ma thanai ta. Hai da, strategy, mean strategy se swlai, movement ni style, waisa nwng ma swlai. Je omo bai khaikhe manai, omo khaikhe manai, abo kok ya. Tabuk nong nang sakha, norok khe nok, ang bar bar sai tong, swngwi di please. Tangwi leader rok kok khe saya. Minister tei kok khe saya. Ruling o tongnai rok. Please kok thang sini, ang proshno rohor thang sini norok. Hai khe lai thangnai bisi rogo to tini keboni phikung rogo kaman twi kutung abo hai rok sarjagwi no tini Roman script tubulai. Aphuru Tiprasa lukurok jotono tini khorang tisalai kebo ba kaman sogwi tongkha, kebo ba okomano. Aphuru bo haino obo hai kheno okolaimani. Abono twi tini leader rok kunu ya kunu samung chaya khaino obo hai khe teisa choba khainani nango hwnwi. Tini rwngsrwngwi tongnai rokni bisingtwi norokni sakao silchamung silchajakmani. Oborok khe tamo bom haino twi tini teisa khainani nango. Ang bhai ni proshno bujiya kho, mane, lai thangnai salo choba khailai no Roman script no teisa tubui phaikha re-exam khai. Tabuk teisa haino hai kiphilwi tamni bagwi khainani nangmani norokni sakao silchamung silchai tongo. Naidu, chwng bujiya kho, kwbangma borok rok. Chwng chini demand to manya kho bwlwi na. Chwng hai rutok thani bokhorok khai, ta continue khai tong ta movement hai khe no. Obono movement continue khai tong ta. Wai thani bokhorok khai, o bokhorok khai. Khali bo to jema sa khainai. Agi je movement khaimani tam ba. Same o demand twi khaio. Kintu baksa confusion tongmano thanai bosor je khaimani abo wngkha Tripura board ni president. Bo sai rwkha Roman script answer simaya hwnwi nai. Abono twi se aphuru andolon. Tabuk allot khaima rwkha sinani. Tabuk allot khai rwkha ma khaikha. Abono twi se andolon aphuru tamo. Doctor Dhananjay Gon Chaudhary, Tripura board ni president, bo saklaikha, tamsa saklaikha bolte officially ya, chwng saimano je Roman script bai answer attempt khlainani jagalak ni allot khlai sawi se chwng andolon khlaiya. Tamo allot khlaikha ble, tabuk chini demand je agini demand tongmani textbook print khaijak tong Roman script bai, question paper Roman script print khaijak tong, a demand to solution wngya khu. Aboni bagwi chwng andolon khai tongo tabuk bo. Hingke aboni bagwi ang tei sapiro, borokno swngwi di, je minister tongnai, please borok thang swngwi di. A proshno. Aboni pore saimanai, solution bai tongnai, borok saimanai. Phiya ba o jaga o kotorma choba o achuk lainai kwbangma nukjakha. Phiya ba TSF ni General Secretary no nukjakya bo. Sori rok hamya rok dangwi tong. Bini health issues tongo. Health issues ni bai bo to khai maya. Ang bagwi ibon tong thung ya. Bini health issues tongo. Tamni bini personal problem tongo. Ang bagwi sok. Tini ni je strike tisajakmani kuno political pressure rok da? Nadi kuno political pressure kwrwi. Chwng nukha political party rok support khaimani. Hai da? Borok open support bo khlaikha, physically bo phaikha. Kisa kisa nukha Bubagra BJP thangkha, support khainai. Bini party bo thangkha, IPFT bo thangkha, IPFT rok chwng borokno hambai. Amo hai kheno borok kaisa chwngno bwskango phainai sombar o borokno chwng koinai chwngno support na bagwi. Hai da ba? Hinkhe abo hai kheno Tipra Motha no chwng koinai support na bagwi. Tai oino joto lukurokno phainai bai koinai chwng sini bai mwthakya khu. Tabuk ang sanai thani chwng sema thani swngmani tak chwng mano. CPM ni bo phainai tongnai oro public to phaio. Iro nwng organization hote nwng stand clear da khaikha. BJP bai CPM ni clear khlai di abo. Norok Congress ni SSN no thang sing. Borok clear khai tung. Borok sombar o khe bo thaio achuknai bo jaga o. Sombar o Aguli achuknai. Aguli bo jaga o. Aguli chwng stable o gathering khlainai. Ar gathering khai procession khainai. School ready khai khainai chwng sarkar no achuklai.